Major Jenerál Calixto Santos Coliati lamenta ho lista veteranus ne'ebé publika husi governu tanba hamosu injustisa. Vise-Xefe Estadu-Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Calixto Santos Coliati, iha kinta ne'e, lori karta reklamasaun no kontestasaun ba Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál, tanba lista veteranus ne'ebé publika husi governu ne'e hamosu injustisa boot ba públiku, tanba la tuir Major Jenerál Coliati ninia dedikasaun. Major Jenerál Coliati lamenta ho lista veteranus husi munisípiu Liquiçá, tanba alegadamente komisaun fasilita dokumentus falsu ba ema balun hodi hetan grau 15 a 19. Tan 8, 14. Milísia ida ohin be ha'u hatama protestu ne'e. Milísia ne'e hetan fali 15, 19. Iha rai Liquiçá úniku nia. Lo, ha'u hakfodak. Se iha Liquiçá ne'e ha'u maka líder ida be klandestina nia rai Liquiçá. Ema ida ke ha'u la hatene, ema ida ke ema hotu-hotu hatene ne'e intelijénsia, servisu sekreta Indonézia ninian, nia bele hetan fali 15, 19. Ne'e lia loos ne'e iha ne'ebé? Ne'e señór be rai loos fó be ho be señór Merak fó 15, 19 ba ne'e sira bazeia ba saida? Keta ema fó osan ruma ba sira na'in-rua karik. Ou keta buat ida be bolu dehan familiarizmu ne'e maka ne'e karik. Ne'e mak bolu dehan injustisa. Se ha'u mak líder másimu iha rai Liquiçá nia frente klandestina, ha'u la koñese ema ne'e. Ita-boot na'in-rua bele koñese ema ne'e hodi atribui 15, 19, enkuantu ha'u ke politikamente ha'u hahú husi UNITIM ba to'o Komité Sentrál da Fretilin, hosi organizasaun frente klandestina, ha'u hahú husi de OCR ba to'o iha ODIR, ODIR ha'u ba to'o iha vise-sekretáriu da rejiaun, i kolokadu hanesan xefe Konsellu Polítiku Militár ba iha Fronteira Súl. Ida militár FALINTIL ne'e, ha'u hahú husi ida be arma branka lori sanan ne'e, ida ai-leba ne'e, ha'u ba to'o iha gerrilleiru soldadu, husi gerrilleiru soldadu ne'e, funu hotu ha'u tau fitun kapás. Ho ita-boot sira bele konsidera ha'u ho 8, 14, i ema ida ke ema la hatene, ema hatene katak ema ne'e servisu hanesan ajente sekretu Indonézia ninian, ita-boot sira atribui 15, 19. Ne'e tenke buat ruma iha ne'e. Ne'ebé ha'u husu ba justisa, ha'u husu ba parte kompetente iha área justisa ninian, atu bele investiga señór oan sira-ne'e. I ha'u-nia karta protestu mós ha'u husu atu parte jurídika tenke haree kestaun sira-ne'e. Se kestaun Liquiçá nian hasoru ha'u, kuantu mais ba distritu sira seluk. Povu ai-leba iha mota-kuak sira-ne'ebá ne'e, ne'e bele hetan lia loos. Ne'e la hetan lia loos. Tanba ne'e mak ha'u-nia kontesta ida ohin ne'e, ida-ne'e ha'u kontesta hasoru señór ida António Regulês Leone. Ministru Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál, Zilda Costa Monteiro Oan Soru hateten, ema hotu iha direitu atu halo karta reklamasaun no kontestasaun hasoru ema ne'ebé la halo sai fali kombatentes, ikus mai identifika sei hasai husi lista veteranus. La hatudu ninia pozisaun halo desizaun polítika no la siik de'it, ne'e ka? Ema hotu-hotu iha direitu atu halo reklamasaun no kontesta hasoru ema ne'ebé mak la halo, mas sai fali kombatente, kontesta hasai. Tanba ne'e fó prejuízu ba Orsamentu Jerál do Estadu. Daudaun ne'e karta reklamasaun no kontestasaun ne'ebé veteranu sira hatama hodi reklama sira-nia direitu hamutuk 10.000 resin, maibé seidauk akumula hotu husi munisípiu balu. Tuir lista veteranus ne'ebé publika husi governu, Major Jenerál Calixto Santos Coliati hetan de'it grau 8 a 14. João Carlos, GMN.